Innalladzina amanu wa amilus solihati lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, dzalikal fawzul kabir. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, masih dalam suasana Idul Fitri, kembalinya tiang pelungguh sami untuk boleh makan. Sebulan penuh tiang pelungguh sami diuji oleh Allah untuk tidak makan di siang hari, mulai pagi sampai maghrib. Bapak Ibu rahimakumullah, entan saq wah tiang pelungguh sami diuji oleh Allah Subhanahu wa sebulan penuh. Karena sai-sai saq berhasil puasa niki, yaq mauq gelar dengan saq takut ojok Allah. Takwa. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami selapuqan, santri dan kemudian para jamaah, lulus ujian selama 1 bulan. Nah, dening tiang pelungguh sami selama 1 bulan niki tereken bersih siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dianggap bersih lamun dengan saq wah betul-betul jalani puasa niki dengan sungguh-sungguh. Mengiringi saq sebulan uiq niki, ane saq terus bulan Syawal, kemudian Zulkaidah, Zulhijjah, suci terus tiang pelungguh sami muq, adeq saq pada saling maaf-memaafkan. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, entan tiang pelungguh sami masih diberikan kesempatan saling maaf-memaafkan, ini patut syukuri dengan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Berselawat kepada baginda Nabi sebagai wujud bukti daripada kecintaan kita semua tiang pelungguh kepada beliau, tentu memperbanyak berselawat. Tidak bosan-bosan untuk berselawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Di dalam bulan Syawal niki, sendeqman tiang akan membacakan satu ayat saq harus tiang pelungguh sami tetep gaweq niki. Araq empat perkara saq engkah bae ndeq gaweq untuk meningkatkan kualitas ibadah tiang pelungguh sami uiq saq Ramadan kepada Syawal, menuju ke Syawal. Apa yang gaweq? Ibu-ibu, engkah ngeraos. Apa yang gaweq? Kendeq saq ulang pelih, nggih. Saq pertama adalah pekuat, pekenceng niat untuk semakin lebih baik. Niatus solehah. Pekuat. Uiq di bulan Ramadan, banin pada besiaq. Lamun ndeq tebeng baca Al-Quran. Nah, ane saq di bulan Syawal ini semakin meningkat. Lalu sakit, santri tetep belaku. Ampun, Abah, baca Al-Quran, jaq iya doang guru. Laguq melet lalu kadumik. Cerita santri Al-Azizi. Makanya jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa, terus demen doang baca Al-Quran di bulan Ramadan. Nah, keluar sugun tiang pelungguh sami di bulan Ramadan ini, adeq saq berembe sekeq yen tan ndeq baca Al-Quran, tingkatkan lagi. Ibu-ibu, ente petingkat ya malik nggih bacaan Al-Quran saq uiq di bulan Ramadan. Kita belajar. Nene saq demen selesai Ramadan, mau tutup Al-Quran. Aduh, ini bencana ini. Lanjutkan dan terus lanjutkan. Berniat, yang pertama, niat, perkencang niat untuk melanjutkan daripada amal Ramadan. Yang kedua, Bapak Ibu rahimakumullah, muqarabah. Berembe adeq saq siki petingkat malik, perapet diriq jok Allah. Jaq gawe ngaji niki. Sangat niat baru. Niat meningkatkan amal. Yang kedua adalah meningkatkan kedekatan kita kepada Allah. Ibu-ibu, wah sembahyang tahajud bibian. Lupa, eh. Santri, wah tahajud bibian. Santri mama? Sopoq due. Alhamdulillah, ibu-ibu, santri Al-Aziz lamun saq nine aja, subhanallah, kenceng tahajud. Sangkaq anu serba kalah mama-mama ni. Ah, lamun nine aja, subhanallah. Jam 3 wah nere, selapuqan sembahyang tahajud. Papah saq terlambat ngase tiang kelilan. Ai, nah, mama, karena mama ini adalah ada beban di pundak kita laki-laki ini. Lamun merariq lemaq, beban istri. Neneq saq lemaq lebih kuat, lebih kenceng amal istri daripada amal suami. Karena ketika itu yang terjadi, bapak-bapak, maka senine dan niki anda bait siq dengan lemaq to akhiratmu. Nu berembe nike sedih, senine ndeq tebait. Selamat. Lamun Pak Marbot jadi dengan Endro Wang senine dia dengan anu masjid dong tahu. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, berembe care dia perapet diriq ojok Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki maraq atur tiang saq baruq, tiang bacakan ayat adalah walikulli wijhatun huwa muwalliha, saq mangkin ayat garis bawahi adalah fastabiqul khairat. Berlomba-lomba di dalam kebaikan. Pak Marbot bilang jelo ento masjid sembahyang berjamaah, mari kita kalahkan Pak Marbot. Untuk sholat berlomba-lomba sholat berjamaah. Kebaikan taoq tesuruq berlomba-lomba. Laguq ni berlomba-lomba jilbab, ini santri Al-Azizi. Lomba-lomba cadar, lomba-lomba gamis, lomba-lomba sandal. Sehingga sandal doang maraq lomba-lomba rue. Orang Johnson. Maka jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, perintah Allah adalah dalam amal kebaikan taoq tesuruq lomba-lomba. Lamun nie sembahyang berjamaah Zohor doang, ite sampai Asar. Due waktu taoq sembahyang berjamaah, coba ite berombok malik sampai Maghrib. Berlomba-lomba. Bukan kaitannya dengan perkara dunia. Lamun dunia kah berlomba-lomba, tesiliq siq Allah Taala. Sembahyang tahajud nie cuma due rakaat, ite coba empat rakaat. Ni dia telu je, salah. Kecuali sholat witir. Empat rakaat batur sembahyang tahajud, ite coba enam rakaat. Berlomba-lomba. Zikirnya 1000, coba kita 2000. Iye taoq tesuruq berlomba-lomba. Niki piaq bale batur, iye taoq berlomba-lomba mele piaq bale. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, lueq paran tiang sombong misal. Sombong, nane jaq Pak Tuan, ndeq wah girang ngaji misal. Mohon maaf ibu-ibu. Ndeq naraq taoq sombongan, senine karaq sekeq. Yauq silaq. Ape sike sombong, senine ke rezeki. Nah, ape sike sombong bale ndeq bedoe? Ha, coba. Ape sike sombong pondok pesantren ndeqman bagus? Ndeq naraq kesombongan tie. Kelambi sike sombong mauq tebeng doang. Ndeq naraq bae sike tao sombong. Ande naraq sike beli rok, ande ke ngudut Bapak Ibu rahimakumullah, mauq tebeng doang. Ndeq naraq yaq kesombongan. Ndeq naraq. Ndeq tao sombong. Mun sendan tiang pribadi Bapak Ibu rahimakumullah, ndeq naraq yaq kesombongan. Sangke keliru dengan-dengan saq misal sopoq due, aparan tiang sombong, jaq sadar keliru. Ndeq naraq anu bedoe yaq kesombongan. Amal yaq kesombongan. Kadang-kadang ndeq tuah sembahyang duha. Jaq ndeq tuah sembahyang hajat, ndeq tuah sembahyang tasbih. Lupaq sembahyang tahajud, ndeq naraq yaq kesombongan, Bapak Ibu. Sehingga mangkin ite berajah berlomba-lomba fastabiqul khairat. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tesuruq tiang pelungguh sami fastabiqul, ape to berlomba-lomba? Kebaikan. Dengan bersedekah 1.000, ite 2.000. Dengan bersedekah 2.000, ite coba 3.000. Ini tao tesuruq. Ndeq naraq saq lain-lainne. Coba seboye wi saq dengan lalo belanje lebaran. Subhanallah. Meni ruen, menu ruen bilin beli, macam-macam. Aleke Bapak Ibu rahimakumullah. Keliru tao te berlomba-lomba. Sholat berjamaah. Ha, siap berlomba-lomba insyaallah. Sholat berjamaah. Zikir. Berlomba-lomba. Datangi majelis taklim, berlomba-lomba. Laguq jemaah Selebung ndeq araq bae berlomba-lomba, kan ruen. Subhanallah. Nyesel lalo lemaq ibu-ibu. Papa merampek berlomba-lomba, bagus masih. Jari sangu setahun dah. Jari sangu setahun-tahun uli lah harus. Yang paling parah, bedoe yang semeton tiang. Dateng ojok tiang, endeng kepeng. Siq neq THR. Mai gamaq semeton, endeng kepeng, ndeq naraq siq beli kelambi. Oh, bagus. Laguq puase ndeq pendek, ndeq konde puase hari ini. Oh. Lalu ndeq merampek, lalu. Ndeq cere lapah aku jari ndeq merampek. Oh, ni. Subhanallah. Make-make muteboye leq HP, tepoto isiq anak. Kira mangan. Allahu Akbar. Andene aru paraq, kene gemes cale kepeng. Ini Bapak Ibu rahimakumullah. Tiang ulang kisahnya yang disampaikan oleh Dane Al-Mukarram Tuan Guru Nurdin Salim. Araq sopoq sahabat. Sopoq sahabat niki sengaje ndeq puase. Sengaje ndeq puase. Oh, care lain niki zaman Nabi, zaman sahabat langsung lapor kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ndeq kuah puase." Maka ndeq puase, genti. Setahun genti, lalu ngelapor jok Rasulullah, "Ya Rasulullah, wah taq genti." Wah, setahun, sekeq mun sedaq setahun sing genti. Ape unin kene? Romboq malik setahun. Puase malik setahun. Ngelapor malik tahun mure. Wah, saq selesai ya Rasulullah setahun. Wah, 2 tahun. Romboq kadang setahun. Puase malik setahun. Demen tutuq 3 tahun, ngelapor malik ojok Rasulullah. "Ya Rasulullah, wah selesai wah, setahun, 3 tahun wah." Romboq malik kadang setahun. Coba bayangke. Romboq malik setahun, 4 tahun puase. Bilang jelo, mun paran sekali seminggu. Pas 4 taun, lapor ojok Rasul, "Ya Rasulullah, wah selesai setahun, wah 4 taun." Romboq kan setahun. Puase saq taun kelime, pertengahan taun mate. Senine kali lo ngelapor, "Ya Rasulullah, mate semame." Mate sing genti puase saq sejelo. Ape jawab Rasulullah? Mudah-mudahan teterima puase. Wah 4 taun setenge gawe sin saq genti saq sejelo. Kembeq Bapak Ibu rahimakumullah, ndeq pade kebeleq pahale saq gawe leq puase, leq jelo saq Ramadan ngeno ndeq luah Ramadan. Timaq jam 4 taun setenge. Muni jama ruen, lalu merampek pade ndeq puase. Mubar, betul ne boyaq. Kemalem, bian-bian. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, ya ampun tiang niki awal-awal seniki raos masalah iman dait ya, yakin. Laguq ndeq puki demen dengah siq batur raos iman yakin. Kembeq nampun ndeq puase? Sengaq saq kurang iman. Padahal Bapak Ibu rahimakumullah, lamun te perhatiang ruen sejarah, bagaimana Bilal bin Rabah saq tesiksa siq Abu Jahal. Begitu ditau bahwa Bilal ini masuk Islam oleh siapa? Abu Jahal. Tecambuk. Ditindih dadanya, telantok di tengah-tengah padang pasir. Ditindih badannya, tempes awak siq batu, tebaun dade. Dakaq menu ape nin jawaban? Ahadun ahad, ahadun ahad. Satu Tuhan, tetap satu. Ini orang kuat imannya. Nah, iye saq Bapak Ibu rahimakumullah, tiang pun sami iye sambil pekena, pekuat keimanan niki. Tiang selalu sampaikan di mana-mana pengajian, ugi saq bulan Ramadan niki, ketika nuzulul Quran, lamun amal cacat, masih tao tekerisaq. Iman cacat berbahaya, ibu-ibu. Lamun mate, saya nyama, lamun mate ni, iman cacat, ndak ada yang dikitik sama malaikat. Ketika iman cacat, sedikit saja iman kita melenceng, meyakini bahwa Allah tidak kuasa, bahaya. Akan tetapi ketika amal cacat, masih teapus isiq istighfar. Masih tao tebantu isiq bacaan tahlil, zikir, yasinnya orang yang masih hidup. Permintaan ampun keluarga yang masih hidup ke anak. Sangkaq Bapak Ibu rahimakumullah. Nah, yen tande perapet diriq ojok Allah, muqarabah, perapet diriq ojok Allah. Fastabiqul khairat. Lamun temate, ibu-ibu, ha? Nendeq andelang dengan jari baca Yasin. Ape nuunin dalil hadis? Coba perhatian ibu-ibu, ha? "Idza mata ibnu Adama qata'a amaluhu illa min salasin. Sadaqatin jariyatin aw ilmun yuntafa'u bihi wa waladin," anak, "salihin," saq soleh, "yad'u lahu," saq bedoe. Niki dengan doang mun harepang anak saq mule ye doe. Lamun dengan jaq bareh julu belum tentu terima doe lamun dengan jaq. Laguq lamun anak, subhanallah. Sangkaq cocok maraq base Luqmanul Hakim yang diabadikan dalam Al-Quran. Napi base? "Ya bunayya," eh anak, "aqimis shalah," gawe sembahyang. Yang paling banyak makin kasus yang terjadi di kalangan Islam ini adalah dengan tinggalan sembahyang. Paling lueq dengan tinggalan sembahyang. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Tenaq batur taat jok Allah Taala. Orang dapat marbot ngabang, hayya 'alas shalah, bas marbot. Undang jemaah selebung selapuan. Jok masjid. Laguq tekican ndeq bedengah bang marbot dia. Subhanallah. Ha? Wasbir ala ma asabak. Pada sabar-sabar lamun mauq musibah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini kasus yang paling banyak adalah banyak orang meninggalkan sholat. Anu ngeri, Bapak Ibu, dengan tinggalan sembahyang ni. Nah, nane, mulai nane, jelo mangkin niki beniat. Cek ruen, apa aran niki? No, si Sakti Sandra Al Azizi. Mbe te bendait. Subhanallah. Anu sakti-sakti Sandra Al Azizi. Ulah chat lagi. Tahun ulah lain aja nembalik kaku. Oke, Bapak Ibu rahimakumullah. Beniat oleh nane. Ayat mulai gawe saq ketelu. Baru adalah pesolah niat, beniat yaq gawe tingkatan ruen amal Ramadan, saq kedue perapet diri jok Allah Taala, saq ketelu adalah muhasabah, cek diri. Berembe ruen pegawean, wah pire mut gawe pegawean solah, pegawean lengeq te berembe ruen. Terus cek ruen pegawean anak jari. Ibu-ibu, takut ndeq jok nerake? Nah, lamun takut jemaah, tebareng-bareng cek diri, cek anak jari. Wah, ndeq sembahyang anak teni. Subhanallah. Sebab bareh lamun tuah leq irup leq negeri akhirat. Ibu-ibu, sekediq. Timaq jaq meluas dan te ngaji julu mangkin. Lueq araq aran, ndeq sebut aran, tu lewok, apa unin dia? Lamun dengan mate yang tersiksa dalam kubur, ndeq sadu aku ni. Lamun mule sakit dalam kubur, ngembe ndeq tulak. Lite barat. Subhanallah. Nah, araq istilah kubur, araq istilah barzah. Dengah ni, ibu-ibu, adeq paham. Adeq saq engkah, adeq saq ndeq turut, unin dengan saq lewok nu. Lamun mule sakit entu lite barat. Araq mule ceket ngeraos. Lamun alam kubur, taoq dengan haq tepoloq dengan saq mate, alam kubur aran. Apa aran? Sai tepoloq tun, rage awak pelungguh sami saq wah ngalih roh, tun tepoloq. Kubur unin teparan. Ulang. Dengan saq mate, timaq eko leq bebuit dengan ndeq kenaon, kan? Ah, mate dengan. Coba masih irup ngelawan. Nah, demen wah mate, tepoloq tun leq dalem longkang. Longkang teparan aran kubur. Nah, suah saq leq alam kubur niki taoq tepoloq awak saq wah tetinggalang isiq roh. Nah, saq taoq tepoloq roh nin aran barzah. Apa aran? Barzah aran. Nah, alam barzah ni bedoe pembates. Apa? Bedoe, ni saq dengah ni. Bedoe pembates. Saq ndeq tao tulak balik roh no. Ya tao jok jasad ndeq tao. Ya kan, wah araq pembates teparan aran barzah. Tecontohang, ni contoh ibu-ibu. Leq laut, segare nu. Araq aran aiq tawar, araq aran aiq asin alias pait. Anu mencorot tu bates nu, ndeq tao besopoq. Apa aran ni? Aiq tawar sekance aiq pait. Sampe-sampe ndeq ibu sampe jaq. Apa aran nu? paksa ikan yang ada di situ ndeq tao tembus jok aiq tawar tu, ndak bisa dia. Padahal ndak nampak batasnya. Ndeq tao tembus, peselewanan ndeq tao. Ini seperti itu juga barzah. Nah, lamun wah tao nyawe untuk barzah nu, ndeq tao tulak malik. Maraq unin saq baruq mulai sakit entul itu baraq. Berembe nane baraq wah leq barzah tao dengan ada dinding pembatas yang tidak nampak oleh mata. Disebut barzah. Paham, santri? Iya, unin cerita, sai-sai saq noaq-noaq pete nutu lau. Tegitik dia maq duduk dalam kubur, mendik sadu ni, kok mau mulai tegitik tu baraq dengan berembe nane tao tulak. Posisi ruhnya berada di barzah, anak. Lamun kubur, ie tu jasad saq tu, saq jari kakanan, makanan apa nu? Ulat, makanan ulat, tengeru limpan. Maka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali bahwa et beniat, berajah, cek diri, sebut aran muhasabah, cek anak jari. Lamun bedait, dait jari ibu-ibu, nendeq ketuan, nendeq ketuan, wah mangan bai, wah mangan tati, kan? Sembahyang, ketuan jelo wah sembahyang. Ya, lamun santri Al-Azizi, uleq jok tolewok, apa uleq ndeq ketuan, ndeq nuah ketuan sembahyang. Apa no kanduq itu leq baq kokoh nu ni? Gembe kanduq, ketuanan. Subhanallah. Lamun santri Al-Azizi nu baq-baq doang ruen. Timen jaq kanu kangkung saq tebeng-beng siq pelungguh sami niki. Demen doang kaken. Nendeq ketuanan makanan, ketuanan nisaq. Ya, bente bahaya bareh lamun tuah tame alam kubur. Wah sembahyang bai, wah sembahyang tati. Sejelo ne bilin de telambeh ke lain, wah sembahyang zohor oneq. Kah ndeq ketuanan. Sebagai bukti bahwa orang tua itu peduli kepada anaknya. Ninggaga, mun ketuanan, wah mangan tun, wah mangan tun tati. Engke mangan, engke ketuanan, rezeki sudah pasti ada, Bapak Ibu. Ya, laguq ni saq perlu dicek adalah amal. Sembahyang, lamun Ramadan, puase, wah ndeq nyedaq. Oh, lamun wah balik taun ndeq puase, sekoq dia. Karena imbasnya kepada ite selaku dengan toaq, ibu-ibu. Ite ni selain imbas. Timaq nuah toaq anak tetep imbasnya kepada kita. Bukannya putus demen wah merariq mu putus, tidak. Tetep kepada kita, tetep. Sehingga Bapak Ibu rahimakumullah, meh tunas tebareng-bareng, tiang pelungguh sami bermuhasabah. Paham niki? Santri ni? Nah, ni santri kan rate ni. Wah doang ndeq puase wi, ya. Ni kesempatan untuk, apa, mengqadha puasanya. Supaya mendapat dua pahala. Pahala mengqadha, pahala puasa Syawal. Ni antih nyelemaq taun kadaq. Parek-parek saq puase aneh lupaq kadaq. Subhanallah. Araq santri Al-Azizi ngelapor jok tiang. Abah berembe ndeq keman kadaq jok puase, dedes leq akhirat unin tiang. Jangan sampai terlambat. Apa sih genti? Ndeq araq genti-genti, ya tetep berdosa itu. Kelalian. Ah, laguq lueq-lueq istighfar deh. Ndeq ngampun jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan diampuni dosa-dosa kita. Ndeq naraq, ndeq ampunan dosa. Engkah kene, "Duh, nyalaq kemenunin nu, ndeq wah kadaq saq." Nendeq iur saq nu, mari beristighfar. Nah, saq ketelu adalah muhasabah. Saq pertame baruq ni, Niat petingkat amal. Amal Ramadan. Saq kedue adalah apa? Muqarabah. Pendekatan diri kita kepada Allah. Fastabiqul khairat. Berlomba-lomba untuk mendekatkan diri kepada Allah. Paham nih? Berlomba-lomba mendekatkan diri kepada Allah. Saq ketelu adalah muhasabah. Cek diri, cek anak jahat. Takut ndeq nerake ibu-ibu. Ah, sekeq takut, saq ndeq takut. Takut ndeq ibu-ibu? Eh, lamun takut, bekerisen deh. Bareng-bareng. Ndeq kau, insyaallah, harus. Astagfirullahaladzim. Nggih, siap insyaallah. Ndeq jaq harus nih, karena kesanggupan tiang pelungguh sami di hadapan Allah untuk menjalankan namanya perintah. Ibu-ibu, beniat nggih? Nggih, bahasa sini. Beniat. Beniat kerisaq diri. Maraq saq baruq, cacat iman berbahaya. Cacat amal masih tao tekerisaq. Maraq baruq, lamun temate, araq anak harepan ndeq bedoe. Andin saq kodeq-kodeq ruen dose salaq. Lamun dose syirik, dose sihir, dose membunuh, ah, niki berbahaya. Laguq lamun saq sentahan telambat sembahyang, deneng tege wah ajaq-ajaq sekediq, kemudian pandangan mata ke arah yang saq kurang kena, masih tao tendengan ampun. Laguq lamun keyakinan, keimanan kepada Allah kurang, jaq berbahaya. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq terakhir. Saq terakhir adalah mujahadah. Ibu-ibu, saq terakhir adalah, saq pertame baruq pekenceng nih, niat untuk meningkatkan amal. Saq kedue, perapet diriq ojok Allah Ta'ala. Kita tingkatkan. Saq ketelu adalah cek diri, cek keluarga. Saq keempat nih terakhir adalah apa kena mujahadah? Saya nyawa, mujahadah adalah bersungguh-sungguh gawe perintah. Mujahadah. Bersungguh-sungguh. Ibu-ibu, demen ndeq sembahyang? Andeq keman sadu. Lamun dengan demen sembahyang dait gawe kewajiban bede. Lamun ite ni masih posisi enti ibu-ibu, ha? Posisi tiang, posisi Papuq Enam, ha? Masih tegawe kewajiban. Lamun tuah demen seneng sembahyang, wah, mate bae. Hah? Mate. Kagak mbe surge, wah, tao. Lamun dengan demen sembahyang. Laguq subhanallah, ibu-ibu. Bare bete bukti, nah. Kan tindoq sembahyang berjamaah. Ini uleq dengan bete demen jari. Demen. Demen sembahyang. Santri Al-Aziz demen ape ndeq sembahyang? Ndeq kesadu. Ape unin Mami, Mami Ari? Al-i'lam, at-tullab, at-tullabah. Ha, ini bahasa Arab kadun kan. Tafadhal bi sur'ah, an tarfa'a ilal majlis li sholati zuhri bi jama'ah. Ha, ini pinter bahasa Arab di sini kan. At-tullab, at-tullabah fil hamam insyaallah. Ah, fil ghurfah insyaallah. Ndeq tao dari insyaallah. Hadis pedas dan bahasa Arab dengan. Allahu Akbar. Lelah. Ndeq suruq taek. Paye hukum juluq push up sampai 50 kali. Ha, mumbe tao saq demen sembahyang. Mai. Jujur, wah, itan, ndeq man demen. Ndeq man demen. Ndeq man demen, baruq tegawe kewajiban doang, dengan so aneh. Ngebang kanak. Ha. Ndeq naraq saq langsung set, lalu bait aiq wudu. Jarang. Bait juluq ngeraos-raos. Ha? Lamun dengan demen sembahyang 5 menit sendeqman mulai sembahyang, wan taq persiapan baca Al-Quran due lembar. Ite wah demen untan. Nah, ite ni masih gawe kewajiban. Ndeq man saq demen seneng gawe sembahyang nu. Sehingga Bapak Ibu rahimakumullah, masih khawatir mati. Masih khawatir. Ya ampun, berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai nyemah. Ha. Wala tamutunna. Nendeq bae mati semeton. Ha? Nendeq bae. Papuq Enam. Mbe Papuq Enam? Aran. Oh, nendeq bae mati Papuq. Ndeq. Bahaya dah Papuq. Apalagi dapet-dapet ngaji engkah bae, engkah bae mati juluq. Ha? Wala tamutunna illa wa antum, lamun tetu-tetu jari dengan Islam saq setui jati demen gawe perintah jaq, mati encongan. Mati encongan. Nendeq ngondeq-ngondeq irup leq bawon dunie lantaran pelih batu picaq. Bapak Ibu rahimakumullah. Sehingga tiang pelungguh sami ni, mujahadah gawe peren. Maraq mbe-mbe kabot, sareng apa niki, sembahyang niki. Wah, paksa di, ya, bae. Paksa di, paksakan diri agar menjadi terbiasa. Nih, saq ndeqman man tao care wudu nih. Santri Al-Azizi, araq saq masih-masih MI ni, ndeqman sempurne entan bisoq betek. Setenge doang engkah. Ha? Nih, santri mame nih. Mbe engkah bisoq betek, coba. Demak siku nih. Ha? Nah, tu engkah bisoq. Tapi, nih, kamu nih girang nih. Demen, demen, hukum, nyerepek nyerang bisoq lapang iman, dah mempelai. Goyo dah bisoq muan. Weh wudu, nggih, ngone. Nah, bisoq apa? Betek sampai si mujahadah, timaq telih-telih. Besungguh-sungguh, entan bisoq muan besungguh-sungguh. Wah, kegitaq sekali leq asar-asar. Waktu saq masih-masih bajang demen baleq laeq. Uli masih bajang dengan. Muq engat dengan nine tegonceng, isiq beraye. Muq ketat kelambin dengan. Menantu nggih doang. En sembahyang suruq siq beraye, pacu pade mame nu. Dan tao antu siq dek. Muq setengah kami suruq beteken. Aneh. Bapak Ibu rahimakumullah, mo. Silaq. Andin bije jari pelungguh sami lalo bekedek, pastikan lamun nine nu lalo bekedek jauq bersama alat solatnya. Lamun mame, wah, pastikan apa aran nu, celane apa enu suci. Ya, andin sekire ya lambat uleq. Mumbe doe nyingaq celane bareh. Muq celane dalem bareh misal kotor. Muq berembe doe bukaq macem tao. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersungguh-sungguh di dalam mengerjakan perintah, terutama di dalam berwudu ini. Yang kedua, dalam penggunaan air. Kadang-kadang santri Al-Aziz ini ndeqman ketaon care anu kadu aiq. Lamun aiq saq kurang due kolah baiq nih, deh. Ndeq, ie tu popoq celane dalem ono sehet. Kecak gitu banget tu, ndeq. Pokok setelang daraq doang, Kak. Nah, saya masuk neraka kalau muka di baraq. Ndak boleh itu. Pakai air mengalir, air mengalir. Ndeq tutuq telep itu oleh bakeno, masih darahnya di situ. Air, mame dah. Ndeq naraq aiq masih Kolet-kolet je duit karang tulis tembok jeding anu. Ah, ndeq kanggo. Jadi, ie ampoq tepiaqang jeding, ie tao, ha? Bahasa kasar, nai meh. Ie ampoq tepiaqang sumur bor, ie ampoq araq kilometer khusus untuk ngecok air. Adeq saq ndeq araq alasan ketika, ie, kada hajat, baik besar maupun kecil, ndeq araq aiq. Karing mele ndeq nu gawe mujahadah maraq saq baruq. Ngecoknya, cok airnya, kemudian bebisoq. Nendeq sok-sok nane bisoq, wabil khusus ibu-ibu. Mujahadah, bersungguh-sungguh ndak bisoq sampai bersih apa-apa seno. Mandi wajib, gunakan air yang suci menyucikan, harus seluruh anggota badan kena dengan air. Paham, ibu-ibu? Adeq saq bersungguh-sungguh. Ie ntan gawe perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedung tuah gawe agar kita tidak bencana nanti ditemukan di negeri akhirat. Mula-mula mate, wah pasti ndeq tao tu, ndeq tulak. Karena kembe roh kita berada di barzah yang ada dinding pembatas yang tidak bisa dilihat oleh kasat mata. Bapak Ibu rahimakumullah, sekedar niki Ibu katur, empat perkara niki engkah ndeq berusaha untuk kerjakan. Yang pertama, perbaiki niat untuk kita tingkatkan amal. Yang kedua adalah mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga adalah cek diri, cek keluarga, anak jari. Wah ndeq gawe perintah Allah. Saq terakhir adalah sungguh-sungguh ndak gawe perintah. Bapak Ibu rahimakumullah, wataupun niki batur tampiasih. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.